بالمصطفى رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم إلى حضرة آل كل وصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان يوم الدين وحضرة جميع الأولياء والشهداء والصالحين وجميع مشايخنا شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين إمام المتقين سيد الغر المحجلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر عدد كل حرف كتب أو يكتب أبد الآبدين والدهر الداهرين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد. Alhamdulillah, pertama kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana dengan limpahan rahmatnya, taufik hidayahnya serta inayahnya kita dapat berkumpul di tempat yang mulia ini, seraya kita tidak lupa berniat sejak i'tikaf di masjid ini sunat karena Allah Ta'ala. Salawat dan salam kita aturkan pada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pada keluarganya, sahabatnya, tabi'in wa tabi'in ila yaumil qiyamah. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah, alhamdulillah dengan petunjuk daripada Allah, pertolongan daripada Allah, kita pada hari ini bangun dengan nyaman, ringan kaki kita untuk melangkah ke masjid, walaupun hujan turun, basah sedikit kada apa, itu hanya air yang membasahi. Akan tetapi rahmat yang Allah berikan kepada kita sangatlah banyak, dan mungkin keberadaan kita, kehadiran kita di dalam salat berjamaah subuh ini merupakan pembuka segala pintu-pintu kebaikan, pembuka segala pintu-pintu keberkahan buat kita dan keluarga kita. Amin ya rabbal alamin. Terus kita datang ke masjid, tidak lupa mengerjakan salat sunnah 2 rakaat sebelum salat subuh berjamaah, yang mana dikatakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, raka'atul fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Banyak di dunia ini orang yang sukses mengejar cita-cita, yang mengejar harta, dapat kekayaan yang berlimpah, yang mengejar jabatan, dapat pangkat yang tinggi, dan lain sebagainya. Maka kesuksesan tersebut tidak mengalahkan dengan seseorang yang saat ketika datang ke masjid dia berniat i'tikaf dan mengerjakan salat sunnah 2 rakaat sebelum salat fardu subuh. Karena ajar Nabi,
rakaatal fajri khairun minad dunya wa ma fiha. 2 rakaat sunat fajar itu adalah lebih baik daripada dunia dan seisinya. 2 rakaat fajar ialah 2 rakaat salat sunat sebelum mengerjakan fardu subuh. Dan salat fardu subuh berjamaah merupakan salat berjamaah yang paling utama dan paling afdal setelah salat Jumat. Oleh karena salat subuh berjamaah itu kada usah menghadangi sembahyang subuhnya berjamaah, sembahyang subuhnya aja gen memuat awak kita tuh ditindihinya oleh syaitan supaya jangan berpuat. Magin hari hujan disalimputinya kita, lalu hangat kulir mata bebencilak melihat jam tuh nah mulai jam 4 sudah bebencilak ya tuh kan hakun berpuat masih nyaman guring. Tapi karena panggilan keimanan, karena panggilan ingin mendapatkan barakah dan rahmat Allah, kita karasi. Karena nafsu ini laksana kanak-kanak. Kakanakan itu mun kada diampihi manyusu, kada mau ampih. Maka kita karasi, kita satup inya sama sekali, kita lawan. Jar Imam Muhammad Al-Busiri sahibul Burdah, wan nafsu qat tifli intuh milhu sabba ala hubbir radai wa intaftimhu yang fatimi. Nafsu itu seperti anak kecil yang menyusu. Kalau tidak disapih, dia tidak akan berhenti sampai kelas 1 SD bisa masih menyusu. Amun hakunha sing genelen awak bisa udah nyambet mak menyusu kan masih aja menyusu. Kalau kali kita ampihi bepurun naik umur 2 tahun tuh ginang hakun sampai 2 tahun kasai balsam bau balsam moninya bisa bepandir sapui dia balsam itu nah kada kawa pulang kasai ini tadi nah bedereh nah kayak nah hanyarnya kada hakun lagi nyusu. Nah itu nafsu kita tuh kayak itu dilawan dan kita sadari bahwa ini nafsu yang menghalang kita untuk kita bangkit beribadah kepada Allah. Dan isinya nafsu itu syaitan. Walaupun ada juga nafsu yang isinya tuh ada syaitan. Ada nafsu amarah, ada nafsu mutmainnah. Amun orang nang baik, nah, nang dikerjakan itu nafsu mutmainnah. Ada di Quran disebutkan ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbi kiradiyatan mardiyah. Nah jadi sangatlah kita termasuk orang yang sukses mendapatkan dunia ketika kita mengerjakan sholat sunnah 2 rakaat sebelum subuh. Artinya tuh tasung-sung aja sedikit berjalan arah ke masjid. Saya kira-kira 2 rakaat subuh itu tagawi dan mengerjakannya di masjid ini sambil beretikaf kita, maka ibadah kita bertumpuk-tumpuk, ada etikaf, ada sembahyang. Jar saikung aku je menggawi di rumah, jak ada di masjid kada aja ya mentagawi di rumah ini ngalihai banyak aral. Pindah iya udah aku juga hendak membaca salawat di rumah kayaknya sembahyang subuh nih sampai ke rumah nang dilihat lain agenda tak ubah, pikiran kita tak ubah datang ke rumah karena macam-macam dunia yang mengganggu lawan kita. Apalagi syaitan pun kadang akan tinggal diam untuk memalingkan kita daripada taat kepada Allah untuk hal-hal yang sia-sia bahkan yang merupakan dosa, naudzubillah. Baik, jadi alhamdulillah wa syukur kita sudah berada di tempat yang mulia dalam waktu yang mulia dan mudah-mudahan Allah berikan keberkahan serta rahmatnya yang berlipat ganda untuk kita bahkan untuk keluarga kita yang berkhidmat sagan kita. Tuh hartan turun pada rumah tadi bini malah pasakan anak kada kau ditinggalkan nang mana kada ada tanggungan tolak juga ke masjid baik-baik barakahnya luar biasa. Pantas saja
ketika meninggal dunia, di dunia ini aja sudah diperlihatkan Allah kemuliaan orang yang sholat berjamaah, khususnya sholat subuh. Nah, hadirin hadirat yang dirahmati Allah, dalam sebuah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ya ibadi." Hadis ini sangat panjang, akan tetapi kalau kita baca panjang mau sampai jam 7 sako. Cuma hari Minggu ini kada kemana-mana, paling ke pengantin insyaallah. Nang sudah ada agenda. Jar Nabi kita dalam hadis, dalam potongan hadis yang panjang, "Ya ibadi." Nabi kita menceritakan ini Allah Ta'ala yang berkata. Maka hadis itu disebut hadis kursi. "Ya ibadi," kata Allah, "wahai hamba-hambaku, innama hiya a'malukum uhsiha thumma ufikum iyyaha." Kata Allah, "Wahai hambaku, sesungguhnya amal-amal kalian, baik amal yang saleh atau amal yang buruk, itu aku simpan," kata Allah. "Ku simpan untukmu, untuk nantinya berikutnya akan aku balas kepadamu daripada amal-amal tersebut." Maka barang siapa faman wajada khairan falyahmadillah, siapa menemukan atau dia telah memperoleh anugerah, hidayah dan rahmat daripada Allah, lalu dapat mengerjakan amal-amal yang baik, maka hendaklah dia memuji kepada Allah, mengucapkan alhamdulillah. Artinya apa? Kita di dalam hidup di dunia ini pasti memikirkan bagaimana hidup kita di dunia ini bahagia, sejahtera, damai, aman. Itu pasti sudah. Setiap kita mata bebencilah, dalam kepala kita ada pikiran itu. Walaupun kita kadang-kadang diberi Allah anugerah sadar, aku harus mengabdi dulu, aku harus berkhidmat, aku harus menyembah kepada Allah Tuhanku, yang dialah yang memberikan kebahagiaan hidup di dunia ini, terlebih lagi hidup di akhirat. Kita sadar berdahulu, lalu hendak beribadah, lalu hendak berdoa. Makin bangunnya sungsung sepertiga malam yang terakhir, belum lagi melaksanakan sholat subuh, sudah kita bebencilak, sudah kita berbuat, sudah kita mengambil air wudhu, sampat mengerjakan sembahyang tahajud. Biar sembahyang tahajudnya tuh sholat witir aja, 2 rakaat dahulu, surahnya bila kada hafal sabbihasma rabbikal a'la, baca qul ya ayyuhal kafirun. Rakaat nang kedua qul huwallahu ahad. Ini surah favorit ngarannya. Napa imam di masjid dilengger bebaya naik aja ditangguh oleh kakanakan. Napa naikam surahnya imbah Fatihah ini ujar kakanakan nang seikong pasti kuliah. Ini surah favorit. Kada apa-apa, harus besupanan biar disambeti orang. Seorang sahabat datang kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, ulun katuju bener lawan 2 buting surah itu, qul ya ayyuhal kafirun lawan qul huwallahu ahad." Nah, jar Nabi, kada apa-apa, ikam bersama dengan apa yang kau senangi kaina di akhirat. 2 surah itu 2 surah tauhid. Qul ya ayyuhal kafirun itu satu akidah kita, untuk kita jangan terpengaruh paham-paham orang lain. Qul ya ayyuhal kafirun itu saat ketika Nabi didatangi oleh orang-orang kafir Quraisy untuk supaya toleransi. Ujar bubuhan kafir Quraisy, amun kayak itu caranya Muhammad teh kayak ini barang lah. Ikam sehari menyembah Tuhan kami, kami sehari menyembah Tuhan ikam. Nah, kita berdamai aja udah.
Besuluh. Nah, kalau turun ayat Quran qul ya al kafirun la a'budu ma la ta' qul ya. Kan bisa ada apa lagi kalau engkau wahai Muhammad katakan kepada mereka, kami tidak menyembah Tuhan kalian dan kalian pun kada perlu menyembah Tuhan kami. Nah, ini tegas akidah. Nah, adapun al-ikhlas qul huwallahu ahad, surah tauhid juga lah. Iya, qul huwallahu ahad. Allah itu esa. Allahus samad, hanya Allah tempat kita meminta. Kan? Tauhid tuh. Jadi orang menyayangi mengatujui dua surah itu jangan diwada. Para hasidin bila sidin imam qul ya lawan qul Allah kada apa-apa. Seorang gin sabujurannya juga bila sembahyang sunat qul ya lawan qul Allah hai coba besunyi kadang-kadang ngaran orang. Ah, kembali kita tadi. Jadi bangun subuh tengah malam baca sembahyang witir 2 rakaat, sahaja ku sembahyang sunat witir 2 rakaat. Ya usalinya kayak apa? Usalinya tuh nyaman aja imbas sahaja ku sembahyang sunat witir 2 rakaat karena Allah Ta'ala. Takbir lagi, baca dalam hati pulang aku sembahyang sunat witir 2 rakaat karena Allah Ta'ala. 2 rakaat dapat sudah. Kayaknya tambahin 1 rakaat lagi untuk menggenjili karena ajar Nabi, jadikan salat kamu di tengah malam itu witir atau genjil. Jadi sunat mengerjakannya tuh ganjil. Dan lalu mun sembahyang nang lainnya, sembahyang hajatnya kata gawe, sembahyang taubatnya kata gawe, dah witir aja betunggal boleh. Dan itu tahajud namanya, karena ta'arif dan definisi salat tahajud itu bangun sembahyang di tengah malam. Yang kedua bangun sembahyang di tengah malam yang kedua setelah guring. Nah itu tahajud. Jadi sembahyang apa kah tahajud? Kadang model sahajaku sembahyang sunat tahajud kadang bawa raka itu kada sebenarnya. Ya walaupun orang malah jari ada usali sunat tahajud padahal sembahyang apa saja yang dikerjakan di tengah malam yang kedua dan imbahnya guring itu tahajud. Orang tak guringan sembahyang isya sekalinya jam 1 nya terbangun, orang panyumbahyang kada mau larut sampai subuh. Kamu nang kada panyumbahyang nih walihai jangan nang itu larut sama sekali nang 1 mat gin larut. Orang panyumbahyang ini kada mau nyaman guring. Mun kada jam 10 tak bangun, jam 12 tak bangun, jam 1 hanyar kaingatan aku je belum sembahyang isya. Nah lalunya bangun beudu sembahyang isya-nya tu tahajud ngarannya. Apalagi sembahyang sunat. Makanya tadi sebelum adzan subuh kita sempat mengerjakan 2 rakaat witir ditambah 1 rakaat witir, itu tahajud. Berdoa kepada Allah itulah doa yang paling cepat dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Lalu di kepala kita nih kepikiran hendak agenda apa aja, itu imbas sembahyang subuh memikirkannya. Jangan pas bangun tadi, pas bangun otak kita fokus hanya menyembah kepada Allah, hanya bermohon kepada Allah untuk seharian kita, untuk semingguan kita, sabulanan, bahkan setahun dan sepanjang umur kita. Allah bukakan segala pintu kebaikan, Allah tutup segala pintu keburukan, Allah berkahi harta kita, anak kita, bini kita, sabarataan, dan pada akhirnya kita berharap kebahagiaan di negeri akhirat. Nah kita kembali, jadi amal kita mulai subuh ini sudah kita memikirkan untuk kita bahagia di dunia dan kada lupa memikirkan bahagia di akhirat. Siang kita napa nang kita gawe apa aja aktivitas kegiatan kita, mencari nafkah, melaksanakan profesi kita dan segala macam semuanya, padahal kalau kita pikir-pikir untuk agar kita mendapatkan bahagia di dunia, sejahtera di dunia, penuh rezeki di dunia, tapi jangan kada ingat bahwa amal pekerjaan kita di dunia ini inilah sebagai sarana untuk kita mendapatkan nanti bahagia di akhirat. Jangan kada ingat nang sedikit kan nang banyak nang kita gawi di dunia ini
nang pacang nyaman di dunia, jangan kada ingat itu pacang nyaman lah di akhirat gawian kita nita. Jangan kita melupakan untuk mencapai bahagia di negeri akhirat. Artinya, pertama yang kita kerjakan adalah pekerjaan dunia, silahkan. Yang semuanya tetap tidak membuat kemurkaan Allah Subhanahu wa taala. Terlebih lagi kalau beruntung yang kita kerjakan pekerjaan dunia tapi membuat keridhaan oleh Allah. Disebabkan apa? Sebab tujuan akhir daripada pekerjaan dunia itu adalah untuk akhirat juga. Dan kita pun sudah memasang niat saat ketika melaksanakan pekerjaan dunia tersebut. Misalnya, mulai kita bangun udah mandi. Mandi itu kawalah diulah pahala, kawa. Namun kita mengira kalau bila mandi wajib aja nyari pahala. Itu susus subuh Jumat aja rejin. Nang bulah pahala. Mundalakiannya alhamdulillah tulah ke masjid mandi pulang saja aku mandi sunat Jumat berpahala juga. Padahal mandi itu rutinitas aktivitas hari-hari. Tapi karena ini ada pas karena wajib berpahala mandinya. Amun karena sunat subuh hari Jumat hendak sholat Jumat berpahala mandinya. Itu gin mun ingat beniat. Nah rajin-rajin tuh takuniha. Kadi ingat je beniat. Nang kaya rajin pang asal mandi hatulah ke masjid. Beniatnya nang kada ingat. Maka termasuk anugerah Allah Ta'ala tuh mun paingatan beniat. Itu pekerjaan duniawi sebenarnya. Tapi karena itu pas kana hari Jumat, lalu berniatlah mandi sunat Jumat, berpahala mandinya. Biar sabun biuri nang cair, biar sabun muha genyir kah gernir kah biar sikat gigi apa ngarannya Pepsodent nang bulu lembut, udulnya Sensodyne apanya kan nyambet juga bisa protek apa ngarannya apa repair tahu aja bujur bacaannya asal larang udah udul orang 15.000 seorang 50.000 kan. Tapi mandinya kadingat beniat sunat Jumat, bersikat giginya kadingat beniat mengerjakan sunat bersiwak, berpahala lah kada tipang udah. Sebab ayangarnya kan rutinitas, tapi rutinitas itu teh dengan niat salihah berpahala. Nah ini gawian dunia nang maulah pahala. Mandi subuh kada mandi wajib kada kawalah sih kada kawa saja aku mandi untuk salat berjamaah. Wah aku kada nak sembahyang berjamaah, aku di rumah saja aku mandi untuk membuangi kotoran, membuangi bau di awak, sunat karena Allah dapat pahala sunat. Kada ingat ham taras je beniat mandi asal nang berpuluh-puluh tahun dah hidup kada suah lagi beniat mandi lain pada mandi wajib halal mandi sunat Jumat. Iya semua mandi kawan diniatkan 3 kali sehari mandi 3 kali sehari beniat han pahala taros sidin hanyar bebencilak mata mandi sudah berpahala. Tontong mandi karena sembahyang, tontong sembahyang makan beniat pulang sahaja aku makan untuk kuat beribadah berpahala taros. Oh, niatnya itu guru jangan kada keingatan tulis di hadapan meja makan kenal niat makan untuk kuat ibadah. Ya udah, saja aku makan supaya kuat beribadah. Makannya wara nasi bungkus. Kalah nang makan ayam panggang di Wong Solo itu. Minumannya jus alpukat spesial, bumangkok gono, oh wah. Iwaknya ayam panggang, minumannya jus. Belum lagi nang guringan-guringannya sediakan situ. Tapi kada ingat beniat makan untuk kuat ibadah. Nang sing banyakan ini sakali bayar beratus ribu dan ada nilai pahalanya. Nang lillahi ta'ala aja ada. Makan itu kan rutinitas kita hari-hari. Minum aja rutinitas kita hari-hari. Maigin pulang makannya bismillah kada. Haro syaitan umpat makan. Ngaran syaitannya tahu lah pian nang umpat makan tuh tahu lun patuh syaitannya tuh lah ngarannya Desim yalah gurulah Desim ngarannya nang mau umpati kita makan tuh Desim tuh syaitan nang mau umpati makan sambilan ikong ngaran syaitan tuh nang mengganggu kita hari-hari ini nang mau umpati apa ngarannya mengganggu kita sembahyang syaitan walahan ngarannya bila kita berwudu tuh nang
kada kabanyuan baudunya di Tuhan basuh arus semua asa kada sampai niatnya tuh itu syaitan walhan ngarannya. Nah larang kemana-mana kasa syaitan pulang pun boleh pinjam han ayah biar kada tahu ngaran syaitan tuh yang penting dulu pian sadar pada ini syaitan yang ganggu kita. Naik ke rumah tuh kada ingat bismillah umpat si desim tadi deh umpat menginap di rumah kita makan kada bismillah umpat inya makan nang daging sing nyamanan tadi harau inya nang kanyang seorang maka kada jar ulama walaupun kada ingat bismillah di awal di tengah enak sudahlah tadi bismillah jar anak kita ngaran sakulahnya bismillah awalahu wa akhirahu henti hari-hari diingatakan bismillah kada ingat mun seorang kan sabujurannya kada ingat kada juga cuma pintar mah ingat akan diurang aja timbul anak bismillah awalahu wa akhirahu pada seorang kan begimit baca bismillah awalahu wa akhirahu juga tuntung sudah makan astagfirullah kan ingat bismillah mulai awal tadi makan maka sing nyamanan makan ujar ulama baca bismillah nih toh baca bismillah bismillahirrahmanirrahim kah bismillah awalahu wa akhirahu kah tapi tak bagus bismillah awalahu wa akhirahu bang nah pagarang jadi bismillah padahal sudah tuntung makan padahal syaitan sudah kanyang seorang kata tapi kanyang kita kada marilakan makanan kita umpat ditaguk oleh syaitan marah syaitan imbah kita baca bismillah inya memuntahkan apa yang kita makan ini kalau makan lain wudu mun wudu bismillah kada ingat tuntung sudah kada usah lagi bismillah karena kada ada masalah makan kan wudu tuh awalnya bismillah kalau pas membasuh tangan dan bismillahirrahmanirrahim amun kadangaran juga rajin kadang-kadang bang bunyinya bismillahirrahmanirrahim berniat dalam hati aku mengerjakan sunnah ini membasuh tangan ini sunat kan wudu tuh mau kayak rajin bang sunat juga sebujurannya sunat membasuh tangan hendak makan imbah makan nah berniat mengerjakan sunnah dapat pahala yang kada berniat kada dapat pahala kada berniat nah berniat basuh tangan benar membersih tangan kayak itu benar aja padahal itu sunnah maka kerjakan sunnah aku mengerjakan sunnah pahala dapat begitu juga dengan wudhu aku mengerjakan sunnah pahala dapat sebab sunat-sunat wudhunya itu berada di luar wudhu tapi kalau kita sudah membasuh muka sahaja aku berwudhu karena Allah maka sunat-sunat di dalam wudhu tidak memerlukan niat lagi 3 kali membasuh wajah kada berniat 3 kali membasuh tangan kada berniat menyelat-nyelati tangan kada berniat menyapu telinga kada berniat menyapu kepala sebagian kada berniat kenapa? Sebab itu berada di dalam wudhu kalau berada di luar wudhu sunat-sunat tersebut harus ada niat di dalam hati nah kita kembali jadi aktivitas kita sehari-hari kita berusaha untuk supaya pekerjaan dunia sekalipun itu mendapatkan keridhaan Allah karena mendatangkan pahala tujuan kita biris urusan dunia bahagia urusan dunia tapi kita kada lupa kita harus bahagia nanti di akhirat kata Allah kalian itu amal kalian itu kayaknya ku bayar ku balas di akhirat yang baik siapa menemukan amalnya baik memujilah dia kepada Allah subhanahu wa ta'ala artinya apa setiap ibadah setiap anugerah Allah yang Allah berikan kepada kita kawa sembahyang berjamaah kawa membaca Quran kawa berzikir kawa bersedekah ucapkan alhamdulillah ini anugerah Allah kita kadang-kadang kalau sudah musibah dunia habis-habisan kita bumamai besar sarik lawan anak buah disuruh nukar gula ke kios dijulungi duit 100.000 tabulirit duitnya buliki kadede lagi nyatai kadede lagi orang melihat habang itu nyarak mata juhud sidin dah duit 100.000 lain menang 2.000 disipak orang dilincai orang kada apa-apa amun 100.000 buliki kadede lagi takanya nak kios di rumah aja parah nih jauh kiosnya hamuk nakuitan mantapau nampiling langsung hilang duit hari malam anak bebinian kada sida tangan sampai jam 12 jadi datang kada sarik hilang duit hamuk menampiling sekali datang anak jam 12 nang matar si bungasan baiknya sambutan nakuitan lawan anak nang bungas tadi lawan nang ampun anak pacar anak nang bungas nih kada tahu ampun seorang dilincainya sudah dikulainya sudah kada marah kita musibah akhirat ini lebih buruk orang tuh kada kawa sembahyang itu musibah akhirat orang tuh kada bersedekah kada rajin bersedekah pamalar untuk
untuk jalan Allah, ini musibah akhirat. Kada kawa berjemaah aja musibah akhirat ngarannya. Ujar seorang ulama ketika kematian anak, dikunjungi, ditakziah oleh kawannya. Maaf, seorang ulama tuh ketika sembahyang berjamaah sekaliannya tak tinggal sembahyang jamaah sadih diri nih sampai luar biasa bebangkakan mata menangis, ditakziahi oleh nang kawan, ditakziahi kesedihan ninya tentang kada kau berjamaah, ditakziahi, disabari. Jadi jar tuan guru, cakanya aku mati anak tuan guru ngarannya, kita kayak apa tuan guru besar, cakanya aku tuh mati anak sakampungan saprovinsian nih kena mentaziah lon aku, tapi aku sembahyang berjamaah ini tak tinggal dia kena mentaziah sampian bener nama takziahi. Karena apa? Karena manusia memandang musibah dunia itu lebih besar daripada musibah akhirat. Nah sebaliknya ketika kita mendapatkan nikmat akhirat, ini harus kita anggap lebih besar daripada nikmat dunia. Oleh karenanya sebagaimana tadi di awal ulun sebutkan, 2 rakaat qabliyah subuh lebih baik daripada dunia dan seisinya. Dan itu harus kita tanam di hati. Aku mun kawaha nganggawi taros sembahyang 2 rakaat qabliyah subuh, walaupun dalam bermusafir, walaupun kita sembahyang soranganan, walaupun jar Nabi saat ketika orang tuh mengqadha sembahyang subuh karena malandau, tetap disunatkan mengerjakan qabliyah subuh 2 rakaat. Nah, waktunya sudah sampai insyaallah kalau bukan pinanduyo di jam. Oh, masa ikit lagi. Alhamdulillah. Jadi intinya kita harus berpikir bahwa yang kita kejar kebahagiaan di dunia jangan sampai kada ingat kita memikirkan untuk kebahagiaan di akhirat. Artinya aktivitas dunia jalan, ingat urusan dengan Allah harus jalan. Keparduan sehari-hari harus jalan. Apalagi kita kawa nang mana aktivitas dunia tadi kita jadikan dengan niat nang salihah menjadi pekerjaan akhirat yang mendatangkan pahala. Akhirnya dunia kita bahagia, di akhirat pun insya Allah mudah-mudahan kita mendapatkan kebahagiaan yang nyata, bahagia mendapatkan surganya Allah Subhanahu wa taala. Nah, kira-kira ini aja yang bisa ulun sampaikan, lebih kurangnya ulun mohon maaf. Mudah-mudahan Allah taala memberikan taufik hidayah kepada kita, kepada keluarga kita sabarataan untuk beribadah dan mengabdi kepada Allah, untuk meniatkan segala hal-hal yang aktivitas berupa dunia dengan niat yang akhirat dan mendatangkan pahala. Akhirnya kita mendapatkan bahagia di dunia, lebih-lebih lagi bahagia di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Bisir Nabi wa bisir al-Fatihah. Alhamdulillah minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Allahumma fa'alna bitul 'arifin wa nawwir basairana bi anwar 'arifani wal yaqin waj'al 'amalana khalisatan liwajhikal karim. Allahumma urzuqna fathan wa fahman fil Qur'anil 'azim wa nuran nahtadi bi ila siratil mustaqim wa kamalan ikhlas bil a'mali wal aqwal wa husnal khatimah inda qidail ajal bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya man waffaqa 'alal khairil khair wa 'anum 'alaih waffiqna wa auladana lil khair wa 'inna wa ayyam 'alaih. Allahumma raddina bi qada'ik wa 'afina min bala'ik wa auzi'na syukra ni'maik. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Subhana rabbika rabbil 'izzati 'amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Innallaha wa malaikatahu